Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam la nabiyya ba'dah ma ba'du. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak-bapak, ibu kaum muslimin dan muslimat, jamaah subuh Nurul Jihad yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur kita ucapkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, Allah berikan kita nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kesehatan sehingga kita bisa melaksanakan sholat subuh berjamaah. Salat dan salam itu kirimkan kepada arwah junjungan kita, yakni Nabi besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tauladan kita, panutan kita dalam menjalani hidup dan kehidupan. Baiklah bapak ibu jamaah yang berbahagia, kita isi jo ketua awak seketik sesudah sholat subuh mau ulang kaji awak. Kini Salasa itu membahas surah Al-Baqarah ayat 260 Patangko 261 tentang lipat ganda pahala orang yang menginfakkan hartanya di jalan Allah. Tapi lipat ganda 700 lipat ganda. Di ayat 262 Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adza. Masih lanjutan dari ayat kaitannya dengan ayat 261. Kalau 261 diumpamakan orang berinfakkan hartanya di jalan Allah seperti perumpamaan biji, dalam bahasa Jawa bijo, dan biji tadinya tumbuh, tumbuh menjadi 7 rantiang-rantiang di dalam setiap cabang-cabang. Setiap cabang tu ada 1 biju, berarti ada 700 lipat ganda. Kini dijelaskan Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat 262, orang-orang yang menginfakkan harta mereka di jalan Allah. Hampir sama bunyi kalau sebelumnya adalah pakai masalul, ada perumpamaan. Kalau kini disebutkan orang yang menginfakkan hartanya di jalan Allah, kemudian dia tidak menyertakan apa yang dinafkahkannya itu dengan cercaan, ciracu. Jadi ini berinfak di jalan Allah, tapi nyo berinfak nak donyo pakai ciracu-ciracu dah. Nak nyo cerca orang yang diinfakkan. Nyo kau bagi ke orang nyo dia tu. Ada nyo ciracu dah. Kan nyo dulu orang nama ciracu lah. Ana diko nak nyo serta nyo agi lelo aja. Dulu contoh ciracu disebut di dalam tafsir ko ciracu dan lelo aja. Qad ahsantu ilaik, aku telah memberikan kebaikan kepadanya. Menyabui itu ini. Wajabartu halahu, aku yang telah memberikan sesuatu kepadanya. Wala adza, indak lonyo anwalai, indak lonyo sertai dengan kata-kata yang menyakitkan doh. Dengan menyebutkan demikian, menyebutkan itu kepada orang yang
tidak menyukai perkataan tersebut. Jadi ikut dijelaskan Allah Ta'ala di dalam Al-Quran, ko iyo berinfak wa nak para lulo wa cira cuy lu orang nak awak kia tu do. Nak para lu nak boleh awak lontarkan kata-kata yang menyakitkan bagi orang yang awak infakkan tu do. Kalau orang nantak tu dia berinfak, dak do pakai cira jodoh, dak do mengungkap kata-kata dan dak elok do. Lahum ajruhum inda rabbihim. Bagi mereka itulah yang mendapatkan balasannya. Tafsir dari balasan itu adalah pahala infaknya. Jadi kalau awak nak berinfak di jalan Allah yang ikhlas karena Allah, ditandai dengan indak suko mengiringi apa yang diinfakkan itu dengan sesuatu yang menyakitkan atau sesuatu yang mencela orang yang diberikan infak. Kalau lain takatu, itulah orang nama dapean pahala yang dia kerjakan itu tadi, pahala infaknya itu tadi. Tapi kalau seandainya ia berinfak, tapi syarat tolong mencela-cela, mencirajo, mengato-ngatoi, kata-katanya tu menyamik lo, tasamik lo ke hati orang yang menerima infak itu tadi. Kalau tak itu tentunya nak mendapat apa pun. Bagaimana kau dijelaskan Allah mana di dalam Al-Quran tentang itu? Berarti awak kau potensi di dalam diri awak, orang nama kau acuk maraso menjadi raja, maraso hebat, maraso santiang, maraso bajaso, maraso tinggi. Kemudian orang yang menerima infak kau tadi kadang-kadang ditempatkan pada posisi yang rendah, agak tahinu, orang yang kesannya tentu balai awak menerima lah namanya. Walaupun di dalam hadis Nabi dikatakan tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Tetapi itu bukan berarti tangan di atas kurang lagi aku lebih baik. Tapi dia tidak berhak untuk menciracui, mencela, menyakiti, mengata-ngatai orang dan menerima itu tadi. Tak ada hak ada. Kalau hanya menciracui, berarti dia tidak mendapat. Tapi orang yang berinfak tanpa menciracui, tanpa mencela, tanpa melontarkan kata-kata menyakiti, tanpa, kau bukan tanpa tangan gua, tanpa kau tiada menyakiti. Ya kau tanpa menyakiti, tanpa mencela, tanpa itu bukan tanpa tinju. Kalau begitu, itulah orang dan lahum ajruhum inda rabbihim. Mereka yang mendapat balasan dari apa yang dia infakkan di sisi Tuhan mereka. Gamblang, kecorang gamblang ko jalek tarang bandaram, basuduh matahari, bagalanggang matahari banyak, jalek jatuh bana, kata Allah Ta'ala. Jadi kalau memakai teori sia dan akan mendapatkan pahala dari infaknya. Orang yang berinfak di jalan Allah, yo ikhlas. Lapik nilai, lainnya tu lah terjadi pemindahan hak dari orang yang punya kepada orang dan menerima. Dah dulunya guna menceracui lagi, dah dulu guna menyakiti lagi.
Semua tak kano tu tak ada daging na nama tu daging kurban je. Lah daging tu daging kurban tu ale. Tak perlu dicicir colen. Pajak tu daging kurban daging dijual je. Itu kalau lebih daging ada tu ala tu dijual. Ataunya pantangnya daging. Pantangnya daging hanya kebutuhan dia adalah beli tu dia, beli labuan dia. Itu contoh. Wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Dan mereka itu tidak ada lagi rasa takut. Dan dulu cacamih lain. Tak dulunya mereka akan sedih di akhirat nanti. Dia nak merasa takut kau di mana? Apa kau di dunia? Dalam tafsir disebutkan fil akhirat. Tak dulu rasa camih. Siapnya. Tak dulu rasa khawatir. Tak dulu rasa rusuh. Tak dulu rasa sedih. Jadi kalau yang pertama motivasi terkait dengan apa yang didapatkan dari orang yang berinfak di ayat 261. Mereka yang berinfak di jalan Allah penuh dengan keikhlasan, dia akan mendapatkan 700 lipat ganda pahala. Nama itu dan mendapat 700 lipat ganda pahala tadi orang yang berinfak yang tanpa, kau pakai tanpa kan? Berinfak yang tanpa mencela orang yang diberikan infak, tanpa mencaci, tanpa menciracoi, tanpa melontarkan kata-kata menyakiti. Jangan kado tu ketika orang bagian langsung kan, soalnya aduh-aduhnya dia tak sampai deh. Dia nak merasa tahu ada cok menerima ternyata deh. Aduh. Kadang-kadang ialah tahu awak je diri awak tu baalah. Orang bagi kawak tu muncul lah tak tu kawak tu timbul dan jalan kini piti timbul tu. Alah, ceracul lah ngecek lah. Tak masuk lo kadang-kadang kadul sana agak pas lantiangan setek nama lantiangan kusia na orang nama punyo. Tapi kalau awak indak berpunyo, lurah indak hijau apa? Lurah indak berbatu, hijau indak bersaga, agak malantiangan je orang kawa. Dan bagi kawa, dak dua je dia, pitihnya dia yo, keceknya dia lah kawa. Yalah, pitih dia timur ni kecek dah timur lain. Kecek dah anggap angin lalu lah. Dia awak nama nerima mungkin dianggap angin lalu, tapi itu dicatat di Allah Ta'ala. Allah Ta'ala maha tahu, Allah Ta'ala maha mendengar. Kini kau catatan bagi awak dan bagian kan koreksi kau tolong dikatakan ada awak nyuaco kan datangnya rasa sombong itu ketika awak punya, datangnya rasa sombong itu ketika awak berlebih. Bagian lo kau orang rendah biasa. Yo ndak biasa, inyo menerima. Tu je ciracu lo dah baik agak. Tapi bukan berarti biasa dalam artian kaji ke kecenderungan manusia. Kalau jo kaji dah mulia doh. Tapi kecenderungan manusia tak katu. Orang nak punya gak melantiangan. Agak jarang ya. Orang nak menerima kau ciracu. Ada nama apa? Apa kau? Saya nenek je kau aja dulu tu nak. Lalu dia tu, ekornya. Dia orang hanya dulu lah. Kadang-kadang kan melingap malu orang nak bagi agak dah. Nak kualin. Dia ada dia contoh barang bekas, barang bekas. Aku barang bekas aku piti tu barang bekas lah tu mah. Kan piti buat lah tu mah. Kadang-kadang tu berlaku je. Jadi ikut di dalam ayat 262. Kalau bicara tu laku dia tu baru.
Itu nama mengungkit kebaikan nama itu. Mengungkit kebaikan berarti nama tu ria, sum'ah, mengungkit. Laku dia kan, kalau pertama itu kali ikhlas sebenarnya. Ya. Ketika ada masalah, ayo baca itu. Apa ya? Ya, termasuk itu dipertimbangkan balik. Berarti nyo karajonyo suko menyebut-nyebut kebaikan inyo ke orang lain. Sebaiknya awak dikana kesalahan awak ke orang. Jangan dikana kebaikan awak ke orang. Ini taluk ada awak kira tau. Jangan nak coba nang kebaikan awak ke orang itu dikana. Tapi kalau sebaliknya awak menyakiti orang, dah lupa aja, nak takana aja. Itu dia orang sufikan di diri itu dari peluang. Di situ kelebihan pendekatan tasawuf itu menyadarkan diri, memberasihan diri, aspek-aspek takatu dan dia aja menjadi perhatian. Kalau orang fikih kan kau boleh, kau tak boleh, wahala sekedar itu saja. Tapi yang sifatnya kadiri itu banyak di dalam kajian tasawuf. Maka perlu awak bertarekat, memberasihan diri awak pendekatan. Dikadang-kadang ada awak dosa awak ke orang, kecil awak nak tolong ke orang, utang awak ke orang. Yo kalau awak apa nama tu? Orang hutang ke awak tak kena ada. Tapi kalau awak hutang ke orang, acuk dilupu-lupuan. Itu pernyataan itu kan pernyataan fakta. Mencelek contoh kanan sudah, mencelek tua kan menang. Itu nana cuk sombong. Kalau seandainya inyo hutang ke orang, lupa. Tapi kok orang hutang ke inyo, tak kena. Dulu orang mengajian, kalau supaya awak dikana ada orang tahu, supaya awak terkenal, jadi kana orang butangnya awak ke orang kau sudah aja, dikana awak orang kau aja. Kalau awak ingin terkenal, kecil orang tua kan, orang tua kecil seluruh. Kalau awak ingin terkenal, nampak tamu karing kang badal, tak kenal atau jaya badal. Atau awak hebat badal. Kau guru kau dah tak kenal. Saya tak kenal ada guru kau pertamanya juara hebat badal terkenal. Atau nyo kering kang badal. Itu apa itu? Kalau dalam pergaulan dan kacau disabui atau camuk badal. Setiap makan tak kenal aja sekali. Setiap makan lah, camuk kalau lah makan ayo nampak anu. Pokoknya pakai banda aja lah. Aduh lebih Nah, jadi makanya disiko hal-hal yang sifatnya apa lah terjadi di lapangan diungkap. Makanya pertama dimotivasi dengan balasan ganjaran itu berlipat ganda. Ada kata-kata mudha'afah. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah melipat gandakan bagi orang yang dikehendaki. Kalau bagi orang dikehendaki, berarti Tuhan tahu mau orang dan ikhlas, mau orang dan tidak ikhlas, mau orang dan dalam hati mengutu ya. Dia bagi apa membunuh ya. Di situ memang diajar untuk ramah. Ikol koleksi lo kok. Nama awak agak pameran kok. Ayo agak dua sedikit. Agak belajar untuk mudah tersenyum, lembut. Orang berang awak sayang apa gitu dia. Orang memudui, orang tersumbek je deh. Awak tersenyum deh. Orang memudui, awak menyambung. Pokoknya dia orang sebaliknya, awak sebaliknya. Itu gitu. Lanjut di ayat 263. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun
khairum min shadaqatin yatsba'uha adza. Kata Allah Ta'ala, perkataan yang ma'ruf dalam tafsir kecek dan elok. Kemudian kok kamu menolak kau orang dan meminta-minta tu, tapi cara menolak cara yang baik. Kamu kan perkataan tu, kata-kata ma'ruf kok kata-kata yang sudah dikenal, yang dimaklumi, yang sudah dipahami, perkataan yang baik. Kecewa dan elok-elok. Kalau yo kok kamu menolak bagi orang yang minta-minta, tapi ditolak dengan cara kok waduh datang pakai ke rumah awak kan. Yo kok indah no dia awak no. Jo yang lembut, yang elok, yang cantik, yang bagus. Dengan kata-kata yang baik. Kemudian wa maghfiratun, maghfirah kok kan ampunan bersuawai. Kalau di manusia kok kata-kata maaf dalam perilakunya, memberi kata maaf, kemudian bertutur kata yang baik, khairun min shadaqatin, lebih baik daripada bersedekah yang sedekahnya yatsba'uha adza, yang disertai dengan ciracun yang menyakitkan. Jadi pertama motivasi gua 201 mendorong manusia untuk berinfak. Ya, siapa yang berinfak di jalan Allah dapat pahala berarti 700 lipat ganda pahala. Cie wagia nilainya 700 lipat ganda. Dan itu dan bahal orang yang menginfakkannya tanpa menyakiti, tanpa menciracu, tanpa bukan pakai tanpa. Lalu kemudian di ayat 263 Allah Ta'ala mengejalan bahwa perkataan yang baik, kemudian pemberian maaf itu lebih baik daripada bersedekah. Kok tadi dimotivasi kok suruh orang berinfak sebanyak-banyak. Orang dah berinfak dapat pahala lipat ganda 700 lipat ganda. Kemudian orang dah dapat lipat ganda tu tadi berinfaknya yang pakai tanpa. Tapi kalau ada yang berinfak tetapi disertai dengan atau bersedekah disertai dengan kata-kata yang menyakiti, lebih baik gua mengecek dan elok ya. Mengecek elok je lebih baik daripada bersedekah. Kemudian memberi maaf lebih baik daripada bersedekah. Daripada bersedekah ada baik gua dak terputih di sini ada dua. Kok kata putih sudah? Cawai dak bersedekah yo alai je. Dak bersedekah dak bersedekah dan disertai, diiringi, diikuti dengan azab kok menyakitkan, kata-kata yang menyakiti. Dalam tafsir, jadi azab kok lebih besar. Tadi dia tekan mana wa azab, mana wala azab dia tek, tanpa disertai dengan cercaan. Di sini kok azab aja dan azab kok tadi di dalamnya masuk kata-kata menceracui tadi. Bil mani, kemudian menyakitkan bagi orang yang meminta-minta. Pada orang yang meminta-minta di kaluan jurus kata-kata yang menyakitkan. Kalau tak katanya lebih encak lain mengecek lelok je awak. Sampai ke orang apa dakwah awak, kemudian memberi nasihat awak. Itulah berpahala awak. Nah, kalau seandainya anak berjalan, jangan berjalan tu kaki jama apa tu, tangan tidak pembancang, kaki tidak melendung. Itu nasihat tu. Allah kadang lo pahala dari pahala lo dari bersedekah yang disertai dengan cercaan. Wallahu ghaniyun halim.
Allah Maha Kaya lagi Maha Penyantun. Maha Kaya Allah Ta'ala kau Maha Kaya dari sedekah hamba. Jangan seorang manusia ada yang bersedekah tu mak, ada yang tu mak. Tak tadi itu dah. Allah sudah aja berlagi ya. Katakan dah deh. Kalau dah deden, dah jadi itu dah. Kalau dah deden, dah dua itu dah. Bantu inyo lo nak kayo bantu ay. Dikunci dah Allah Ta'ala. Wallahu ghaniyun. Allah Ta'ala yang Maha Kayo. Kayo nana do dewa ko titipan Allah kawaknya. Ko yo wa kayo kini. Kalau tiba malang ada wa ko ba. Didatangnya sesuatu dari Allah Ta'ala. Tabakaya kasado abale abi jatuh tapai wa. Kada tahu wa. Kini ko kada wa na bisa menyangkut diri dan kehidupan awak. Kayo wa kini bisa mendadak balik jatuh tapai. Tu je jatuh tapai tu ya. Dia barang lepuah jatuh. Cik jatuh tapai. Itu angin kau. Itu angin je. Ya, kan ada orang jatuh cik lah itu aslah. Jatuh. Jatuh asok. Dan jatuh asok kau kata. Itu tapai ke bawah. Syadu tu jatuh asok tu macam. Jatuh tapi naik kata semakin. Jo kadang-kadang baru petang membahas itu sama mahasiswa. Kadang-kadang ada kata-kata orang yang menyakitkan kainnya itu. Kadang-kadang itulah menjadi pemantik untuknya bersemangat. Ada tu orang yang sukses, mungkin banyak dibaca dah orang sukses tu. Berterima kasih loh yang kadang-kadang kau orang yang menyakitinya tu. Ambo kalau lah tidak disakiti, yang berubah. Tak kata kalau berubah. Kau dek kecil itu mah. Tak sampai dia kecil itu kamu maju ambo, bangkit ambo ni. Kemudian ambo bekerja lebih rajin. Karena dalam film tenggelamnya kapal Pandarwik si Zainuddin, itu balik dia kalau keadaan inyo indak indak orang sia-sia dah. Ayah orang Padang induk Zainuddin Ayati. Induk orang Makassar. Itu kama Malako leh. Malako ke induk menurut kampung induk harus ikut keturunan ayah. Ayah orang Padang, ada kampung di Padang tekan tulung. Nyoba, nama babako di Padang ada ni. Suku ni leh dah. Ayo Malang di sini. Yo bana Tahinu ditolak dengan Mama Hayati ko. Inyo nak bersuku, nak sia doh. Ada ke panggal le. Ada jadi dapat. Adik gara-gara tu semangat ni. Yalah jatuh bangun le. Tahu le ke Jakarta, Surabaya tekan aku lah. Jadi intinya adonan orang yang di dalam catatan sejarahnya terpicunya maju dek karena mungkin ada yang kata-kata tak sampai mana ni. Tapi tak boleh menghadirkan dendam dong. Jadi kadang-kadang tak katanya dendam adalah tu. Dia adalah macam amboi tak dendam doh. Tapi tidak mau melupakannya. Payah melupakannya. Apa dendamnya kan ada mau dendam je. Tapi dia tak kena tahu. Amang kau kecil kau juga kecil kalau yang bersifat motivasi tak kena orang bisa bangkit orang. Orang ialah lala jatuh, kemudian lah tenggelam, lah tiarap. Ada kata-kata motivasi memberikan semangat, dibakar semangat. Kan ada yang motivator yang memang orang nan takwa tu tersentak dan bangkit dia, maju dia supaya bangkit mengeluarkan potensi. Nah, jadi di situ dikunci soal kepemilikan Allah Ta'ala. Maka yo Allah nak punya kasadoi dan apa punya aku kini kau titipan Allah. Kalau alai yakin itu punya Allah, inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun. Iko dah punya Allah, kembalinya kepada Allah. Kadang-kadang kembalinya kepada Allah kok capek alam, capek sekejap mata. Apa seorang kembawa malang sekejap mata. Ya tidak? Kanda di kakanda dua petang sama gala-gala, ancak-ancak je dia. Lah bayi je. Dia sianu petang galak-galak aja awak baru lain. Lah bayi je kini. Kalau dia petang le galak-galak jawab, dah tu bayi kini. Tu masih lah dah. Kau petang je lah bayi je lah mati, petang kini galak-galak jawab lain. Canggih lah dia. Oh petang je lah mati, kini galak-galak jawab. Tu. Nah jadi luar biasa pesan Allah Ta'ala. Memang kunci-kuncinya itu dikatakan bahwa perkataan mengecek dan elok jawab, kemudian memberi maaf, itu lebih baik daripada bersedekah yang disertai. Kau jadi berhenti di situ. Okey cik, tuanku yang baca tafsir, cik mengecek elok je lah wak cik. Cancak kecil lebih baik daripada sedekah tu mah. Dan sedekah nama orang dan bersedekah disertai dengan cacian, kata-kata yang menyakitkan. Lalu dikecil Allah Ta'ala, wallahu ghaniyun, Allah maha kaya. Allah maha kaya. Awak kini biasa-biasa bisa dia kira Allah Ta'ala kaya secepatnya. Makanya di dalam Al-Quran, di dalam zikir-zikir awak kan selalu awak membacuan tu'izzu man tasya wa tudhillu man tasya. Allah Ta'ala itu bisa memberikan kemuliaan secepatnya kepada orang yang dikehendaki. Siapa kau kali kayu bisa capek kayu mendadak ya, bisa lo dan bansai mendadak, tahino mendadak. Dulu awak berpangkit, dulu awak disanjuang, dulu awak dihormati, kemudian bisa jatuh tapai tadi. Tak ada sia-sia je wak, tak disapu je wak diulang. Balambit dan hukum alam ko manusia tak katu jalan-jalan je dia nak kecenderung manusia. Kalau awak berpangkit ko dulu piko indah dah dolai sapu je dah calia belangah orang kocok pandang ke pangkit, padahal menurut idealnya, menurut kaji, innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum. Sungguhnya Allah tidak memandang kepada bentuk rupa kamu. Allah tidak memandang kepada kepemilikan hartamu. Allah tidak memandang kepada pangkit, dan itu dah dipandang oleh Allah Ta'ala. Tak harta, tak pangkit, walakin yanzuru ila a'malikum wa qulubikum. Dan dipandang dan dinilai dan dicali oleh Allah Ta'ala itu adalah kepada hati jo amal awak. Hati awak Allah Ta'ala tahu. Mungkin orang lain tak tahu, Allah Ta'ala tahu. Amal ibadah awak itu dah dipandang. Maka dikunci lo, inna akramakum indallahi atqakum. Sungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah adalah orang yang paling bertakwa. Ya banyak nak kawai induk bandungan, nak kawai induk di situ awak membalaskan diri awak pada. Ia harap toko menjadi alat, tak menjadi tujuan tu. Harap toko alat untuk mendekatkan diri kepada Allah. Bangkit ko adalah alat untuk mendekatkan diri kepada Allah. Dengan berharap tu awak kayu awak bisa awak berimpak bersedekah. Dengan kayu awak bisa awak naik haji. Kayu awak bisa awak berbagi. Kayu itu alat untuk mendekatkan diri kepada Allah. Kemudian berpangkit awak bisa awak buat kebijakan. Kemudian orang lain kesadonyo bisa mendekatkan diri kepada Allah.
Jadi itu hanya alat, bukan tujuan. Siapa bisa mempergunakan alat untuk mencapai tujuan terbaik, tujuan awak untuk mendekatkan diri kepada Allah. Jadi ada dewa alat kau tadi semakin meningkat, mulia awak di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Mulia awak, bapangke awak, kemudian awak pengguna mendekatkan diri kepada Allah. Berarti mulia di sisi manusia, mulia pula di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Baharato awak, kayu awak, banyak binti awak, fasilitas awak mendekatkan diri kepada Allah. Ayo dengan harato itu tadi, sayang manusia. Dengan harato itu tadi awak dekatkan diri kepada Allah, sayanglah Allah Ta'ala. Jadi mulia di mata manusia, mulia pula di mata Allah Subhanahu Wa Ta'ala, di pandangan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Lalu kemudian lanjutan, halim, wallahu ghaniyun halim. Halim kubah suara arti santun. Dalam tafsir disebutkan bitakhiril uqubah adil mandi wal muadzi. Mentakhirkan iqab dari orang yang mencerca-cerca dan menuturkan kata-kata menyakitkan. Jadi orang dan berinfak, orang yang bersedekah, yang disertai dengan kata-kata menyakitkan, dengan cerca tadi, memang akan diberikan hukumannya itu ditakhirkan oleh Allah Ta'ala. Dia lain masyarakat itu, ditakhirkan lo iqab, balasan dari orang yang bersedekah menyakitkan atau yang mencerca itu tadi. Takatulo kesantunan Allah Ta'ala kau orang yang mau berinfak. Lama ada pakai cerca-cerca, cela-cela itu tadi ditakhirkan. Takhir kau dilambean iqab yo. Dilambean ini balas saja gitu. Cuma dari mojo, tapi agak nolak alam itu. Kok menghormati lah nama atau menghargai lah. Iyalah barakia kau bunuh dah lah kesadue tu ada lono do. Kalau sesuai di awal bulan dari mau iki. Ayo, aku yakin bulan hati moyo ditakhirkan dari orang yang mencela itu tadi. Ayat berikutnya masih ada kaitan dengan itu tu, masih ada ayat seputar infak sedekah. Dekat hari lah zaman dah tarang situ dulu. Jadi 261, 262, 263. 261 bercerita tentang motivasi lipat ganda orang yang berinfak. 262 itu adalah Allah memberikan penjelasan orang yang diberikan balasan pahala itu adalah orang yang berinfak yang pakai tanpa celaan, tanpa caci maki. Itu dah dapat balasan pahala di sisi Allah Ta'ala. Ada takwi-takwi ke nanti itu dah, ada rusuh-rusuh dah, ada cabai-cabai. Ayat 263 menerangkan bahawa daripada masyarakat menciracu-ciracu, menyakitkan dan segala macam, lebih encak awak mengecek elok je lah. Lebih encak awak memberi kata maaf. Indah keluar pinti dah. Dengan tapi yo lah wajib yo mengeluar ada cekik, tu lain itu cekik kaji balapi nama dia. Awak ndak ro kecik kaji subuh petang tu daripada anu cak awak masyarakat anu le ngecek-ngecek je lah je. Ya artinya adalah bahwa dia memberi itu adalah baik. Dan tidak baik itu adalah menciracu itu tadi ya. Kalau memberi nasihat kan ciracu. Kalau memberi nasihat ada ciracu. Nah, jadi standar kata-kata lah, standar kata-kata. Yo adalah standar kata-kata nambah suawa itu adalah bahasa nasihat. Kalau bahasa nasihat kok kadang-kadang kan ada kecil awak bagi nasihat tu apalagi kan kadik kakak dusana awak tu kan wala nama lah biasa bagi nasihat yang bantu-bantu kan lah
kanu juga dia hanya untuk menggugah. Tangan tu niat balik leh. Balik lo kan niat balik. Awak ada untuk menggugah, membangkitkan nusana awak ko lain. Dek kan selama ko ia nak ada komunikasi, nak ada silaturahim dan segala macam Kan balik aja kau tu kan. Kan abang saya tu keringkang. Iyo, itu ambo itu di Basnas itu kan ada disalurkan zakat ke orang yang tidak mampu lah. Ditanya di sana sekali dia sesamping sebenarnya. Ratu-ratu ternyata bermasalah di aspek komunikasi di sana. Ditanya ke sana, yo lailo karya mo ditunjuk ada watak aku je. Ini nak ada muat. Kini ko memang mohon maaf lah. Yang kurang mampu tu sensitif. Kecil awal elok ya. Dia ini tetap sampai tu kan iko kuah. Ada orang menerima tu tadi ya. Kecil awak nak bagi mungkin nasihat. Ini tu lamanya kita. Maka memang para luar evaluasi tarik evaluasi, evaluasi perbaiki. Memulai dari diri awak memperbaiki. Dek kano kadang-kadang dia awak biasa tapi dia ini menyakitkan. Aku nak perlu awak timbang-timbang. Dia kecil orang lama dia awak katuju dia orang. Kan di situ rasul jumpa rasul. Dia orang awak, dia orang Minang kan di situ dah lebih dalam deh. Ada rasul di Paris. Di rasul-rasui kawat. Cuba dia awak. Kalau kata-kata tu musuh saya jauh tu. Nama tu. Dia bersai. Yo. Tapi keringkang dia mungkin dia jadinya dekatnya sekali mungkin dia satu tangannya atau dia namanya itu mungkin berada keluarga lah. Yo. Jadi malahan gitu kan. Suatu saatnya kesulitan minta lah kakak kan ke orang itu. Jadi cerita gitu kan. Sebaiknya. Minta juga dia. Ya sebaiknya memang awak mencuba menghindari itu. Masuk ceraco sudah. Ceraco kelas ringan lah. Yo, dapat kalau awak mau merujuk standar Nabi sama banci nyoka umat dia lalu ditawar segala macam tetap nyoba respon dengan yang positif. Iko kan koreksi lah kok. Ambo pun menyadari awak kan acok nanti tak ada. Dan ada sana awak. Dia rasa awak sayang kenyo lah kecil awak. Tapi awak hanya memandang dari sudut pandang awak. Kurang empati awak memandang dengan sudut pandangnya. Satu sisi je awak mohon maaf lah. Ya, lalu sana tadi kecil awak dengan standar awak. Tujuan yo danang dak lo. Baalai ibadah kai di kecil awak entahlah. Yo kadang-kadang yo muncul acok je terlontar anak-anak tu ya. Dia kena awak dia sayang dia awak tu. Tapi tetap rasa-rasui dia awak. Rasa-rasui balik. Karena memang rasa berisu dari sudut pandang awak mungkin dah baal. Dia nyo anu. Kalau memuji orang terlalu tinggi bang. Tak lah mulia dah. Pokoknya bela-bela biar tu mana itu nama hiperbola lah tu mah. Masa salah pada. Kamang ke orang. Tapi memuji, memotivasi, menumbuhkan kepercayaan diri. Ada anggota awak, staf awak, puji. Dia kan ada abuk politik kan ada loh. Abuk politik kau kamang-kamang ya tu ni. Sebenarnya kalau ada pujian yang memotivasinya tarik berbuat baik, lebih encak. Jadi bangku, ada kadang satu keluarga, suami itu pemalih. Yo. Anaknya banyak, kadang-kadang saya nak makan tu. Jadi awak manunya. Kalau menjadi itu, sudah tak anggar jo. Mereka mana ada ya? Tapi dia piti anak. Ya. Banyak tu. Kadang-kadang awak ada nampak malihnya minta jo, dia tu minta. Jo lah, minta kau minta gitu. Yo dia jo. Ya, itu nak ceraco nama tu. Itu nama karajolah. Itu kan surah motivasi nama itu. Nah menciraco ko apalah nama tu ya?
awak berzakat tapi awak bersedekah tapi melontarkan kata-kata aden membuat bayi ke kau kata-kata ini tafsirnya kan tergantung menjerajui aden membuat bayi ke kau pokoknya sesuatu dan yang berikan itu kemudian yang terkesan mengungkit-ungkit kemudian menyebut-nyebut tidak ikhlas kesannya dong. Tapi kalau yang sifatnya motivasi, yang sifatnya menggugah, ya balik ke rasul awak balik. Rasul tadi itu kan rasul ijo badan sehat. Kemudian iku anak lupa anak jadi perhatian deh nyawa. Kan itu yang menjadi anu dia awak. Spontan awak mengecek. Karajo gailah. Iku baru kesandang ya. Itu namanya ada problem kemiskinan kultural itu tadi ya. Jadi aku pernah tuh ya, ada seorang pemuda minta-minta, hanya seolah bisu, aku mengarati kok pada aku udah isu dulu kan, Pak kalau mau ngecik luri-luri dan lagi ambil tis, bantuin jawab kan, dah ada lagi apa, dia lah nih, ada pernah baru. Itu dakwah kan? Tapi lain tetapnya pakai tapi aman dia lain karena dia tak takut. Dakwah. Dakwah. Itu kan mengicu ada orang itu. Tapi hebatlah teori jebakannya. Jadi kalau seandainya lulur, dia satu je. Kalau tidak lulur, dia oh kira yo namanya. Ayo lulur. Berarti kan terjebak namanya. Kini kan banyak kata-kata. Justru fatwa MUI, ada fatwa MUI kayak di Jakarta itu justru memberi sesuatu ke pengemis yang pengemis itu pengemis apa namanya? Pengemis yang kamuflase, yang gayanya dia kaki ke KBE, padahal Sarawak kaki do gitu kan mengicu ada banyak. Acong tuh, ada lu bentuk orang tua, laku banyak, lemas segala macam. Baik kawak, aku sampai ke pasaman, yang gue tidur orang tidur kan tuh ibu, kan? Ya, dia lah dewa 3 hari lah nampak lah sinar, pasaman lah kecilnya, macam-macam. Oh deh, ampun lah. Ambo lah 1,5 tahun di Basnas. Oh nanti kataku itu drama-drama drama-drama menangis. Yang itu lah macam-macam. Orang banyak ilmu psikologi awak tahu loh. Ilmu psikologi, ilmu strategi taktik. Iko kalau nak nyoba ngicu awak ya. Kalau tadi kan ada jebakan kan. Terjebak kan. Betul-betul bisunya supaya mengundang simpati awak kan. Ya, tapi akhirnya yang sebenarnya karena awak ada Betul. kata itu, jadi kan Pak Atu baru usulnya kan. Ada yang betul benar. Dekan awak datang kios kami 2 kali kayak gitu, drama sama itu. Kira padahal dia asli padahal ya. Nah jadi ikolah evaluasi awak mengingatkan kak mengko ulang kau menggugah diri awak. Ada aspek-aspek menjadi perhatian awak. Pertama pareso ke diri awak. Kau kan mau mereso ke diri awak. Ba'a sikap awak, ba'a tingkah laku awak. Yo kecenderungan, yo berkata tadi, yo merasa sombong, merasa kata-kata keluar tu dek kano dewa adu. Tapi kini ba'a kemarin awak. Wak rem, kemudian wak sampaikan dengan kecil orang ini elegan, ramah, baik. Mau kasih awak sampai, nasihat awak sampai, tapi tanpa menyakitkan. Nah, harilah yang baru lalu dah. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.